Jadi di tingki on, di na laho mamungka, mambuat tua ni gondang nami hami, di partuat na tuatua on, latang-latangkon ma lutung-lutungkon, alu-aluhon ma, jala tangkas ma baen tu Debata Sitolu Sada i. Mauliate ma na malo nami, tong do ingkon alu-aluhononmu tu angka amanta raja dohot inanta soripada, asa martinangi nasida nunga mamungka ulaon hasuhuton marga Nainggolan, alu-aluhon damang ma. Mauliate ma raja nami, asa tolu hali hami mangalu-alu, alu-aluhon damang ma husutian na torop. Nunga dialu-aluhon damang tolu hali, tolu do hangoluan. Di tingki on pe hami naeng ma margondang mula-mula, asa marmula gabe marmula holas, baen ma gondang mula-mula i. Mula-mula ala huhut do marsomba. Pasahat ma gondang somba nami tu Debata Ama Sitolu Sada i. Liat ma inna liat panggabean, liat parhorasan, di tingki on marpogu ni alaman hami, naeng mangaliati natuatua nami on. Pitu do ari dibaen Debata. Baen ma togu-togu dohot gondang liatmi, pitu hali hita mangaliat. malo nami mansai las roha nami. Nga mangaliat hami di natuatua na sai liat panggabean parhorasan, mauliate godang ma di hamu. Jadi hita na marsisabesabean, na patuk sisabean, maniuk na patuk sisiukon. Sian on ma hita borhat songon asa sahali mardalan hita sude sahat tu bona suhut. Daong, molo hamu boru nami, adong do tingki na dipasahat hami on tortormuna. Jadi songon i asa marsisiukon hita, na patuk sisiukon, manabei na patuk sisabeon. Balintang do pagabe, tumondo alus na doan. Arinta do gabe hita na marhahaanggi, molo tangkas hita sai tahi saoloan. Amang malo nami. Di tingki on hami naeng marsisabesabean, molo tung adong pe na hurang lobi na marhahaanggi, salpu ma sude angka na uli, ro ma angka na denggan. Asa marsisalpuan hami, marsisiukon na patuk sisiukon, na manabei patuk sisabean. Baen ma gondang sabesabe. Sanan, parjolo. Jadi nga mansai las rohanta di hita na marhahaanggi ate, sisabeon. Ilala roha molo di hita bona suhut na marhahaanggi, pomparan ni Ompu Mangkasar, Sibuan marga, nga singkop pe gondangta ate. Jadi tingki on dipasahat hami ma tu iboto nami, namboru nami, amangboru nami, asa jalo hamu tortormuna. Boru hami, borumuna, boru na matua, boru ibebere. Laho Na ro ma i ma siala parboru ni natuatua on. Jadi amang pargonsi, asa manortor jo hami dohot angka baridongkon. Baen disi ma gondang mulamula, disi ma gondang liatliat, disi ma dohot sombasomba. Baen ma pargonsi. Jadi mauliate ma di hamu angka amang. Tong dohot situa-tua ma sidohonon nami tu hamu angka raja ni hula-hula nami. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia ma na boi tarpatupa hami angka borumuna, ba sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Boto nami, namboru nami, nang angka bere dohot ibebere. Inna ro hamu marsomba tu hami angka raja ni hula-hulamuna. Tangkas do tutu pandok ni angka raja na matua, didok do hamu anak ni na mora jala siboan las ni roha. Inna marsomba hamu, mansai gok do jari-jari nami, dipasahat hamu do somba ni uhumuna ringgit sitio soara, sipalas roha amanta raja dohot inanta soripada. Gok do tutu jari-jari nami igohi hamu. Diala ni i angka laengku, amangborungku, ibotongku, namboru. Martangiang do hami tu Debata, di na pinasahatmuna sombamuna i, asi ma roha ni Debata, asa pinantikhon hujur inna hu topi ni tapian, hu dia pe hamu mangalangka, na mangula pe hamu manang na marusaha, asi roha ni Debata na martua, sai sahat ma angka parsaulian. Di tingki on pe amangboru, inna ro hamu marsomba, uhumna ingkon ro do hami mamohol hamu angka pargellengon nami. Amang na malo nami, naeng mamohol angka pargellengon nami ma hami. Asa asi roha ni Debata, huhut martangiang hami, baen ma amang, togu ma hami. Ditaho inna mual na tio ibaen hu pasahatan, baen ma langsung padomu hu sitio-tio ni. Na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja i Raja Nainggolan, tarlumobi di hita pomparan ni ompunta Sihombar dohot Sibatu, Lumban Tungkup, Lumban Nahor, Lumban Siantar Hutabalian, Batuara Parhusip, nang dongan Samudar Purba Sigulang Batu Siboru Girsang, suang songon i togu urat ni bulu, toguan urat ni padan. Nga togu hita mardongan tubu sian pomparan ni ompunta Lontung, alai patogu ompunta di Parpadan, anggi doli nami Siregar. Ndang sahuhut dohot boru dohot bere nami, on ma pasahat hami partingkian on tu hamu. Sian pomparan ni ompunta Toga Sihombar. Hombar di gokhon di joujoumuna. Hami dison angka hahaanggimuna dongan tubumuna. Sian pomparan ni ompunta Toga Nainggolan. Nga taboto be marompuompu ompunta i. Mulai sian toru sahat tu ginjang. Dohot sian anggi dolinta marga Siregar. Laos songon i dongan samudar marga Purba dohot Siboro. Laos mangihut ma muse dison borunta sian boru Nainggolan, bere ibebere saluhutna, dohot boru Regar, bere ibebere. Tangkas sian naung pamotoannami, digokkon do joujoumuna, i ma naung saur matua. Natuatuanta na tahaholongi dison, Ompu Roland Doli on, di ari sadari on dipasangap hamu do partuaon ni natuatuanta on tu jolo ni angka raja, tu jolo ni angka hulahula, songon i ma nang di hita saluhutna na mardongan tubu. Angka parasidoli, molo sian hami dongan tubumuna, tarlumobi ma songon pribadingku, natuatuanta on, natuatua sitiruon, natuatua sioloan podana andorang di ngoluna, sude do hita manghatindanghon i. Jadi sosososo tu hamuna, tarlumobi ma bona hasuhuton pinompar ni natuatua on. Molo jejak angka pangalahona i ma sitiruonmuna sian hami dongan tubumuna. Tu angka hadustrihonami, songon singkat ni parbue pir ma ringgit sitio soara na hupatupa hami maradophon hamu. Angka angginami, anakkonnami saluhutna di partuaon ni natuatua on. Tung songon i, songon dia pe annon na tarpapungu hami marga Nainggolan, angka hahaanggimuna dohot angginta doli, anggi dolinta Siregar, songon i dongan samudar marga Purba dohot Sibro, songon i ma nang angka borunta saluhutna, boru Nainggolan, boru Regar, bere ibebere saluhutna, nang boru Purba pe, nang boru Siboro. Las ma rohamuna, manang na songon dia pe balgana na boi tarpatupa hami, sai tu dengganna ma on pangkeonmuna di partuaon ni natuatuanta on. Jadi las, tung songon i pe angka parasidoli, di bagasan dame las ni roha ma hita mangula ulaonta on, dipasupasu Tuhanta sahat tu na mangujungi annon. Songon i ma jo, atas nama marga Nainggolan, hupasahat hami saotik hata tu hamuna bona hasuhuton, tarlumobi ma pomparan ni natuatuanta on. Mauliate. Nuaeng pe hupasahat hami ma jo acaranta on tu angginami anggi doli Siregar. Annon pe tapasahat tu boru. Nang di punguanta di bagasan manogok ni ari on, i ma di partua ni natuatua on. Di hamu bona suhut, dison ro do hami anggi dolimuna Siregar, boru, bere nang ibebere, i ma di partua ni amang tua on. Disi do angka amang tua, inang tua, paboa na sisada las ni roha, sisada lungun do hita, hita na mardongan tubu manang na marhahadoli. Jadi dison jongjong hami sian anggi dolimuna marga Siregar dohot angka borunta, na dohot do hami marhabot ni roha di parlaho ni amang tua on. Jala anggiat ma di hamu angka amang tuanami, hahanami saluhutna dohot angka anakkonnami, di panading ni on natuatuanta on, sai lam ditambai Tuhanta di hamuna hahipason, ditambai sada ni roha, songon nidok ni amang Nainggolan nangkaning, na natuatua on sada natuatua panutan do on di tongatonga ni keluarga besar marga Nainggolan, lumobi di tongatonga ni hamu hasuhuton. Jadi asa memang gabe tiruan on tu angka tingki na naeng ro, jala hami pe di anggi dolimuna boi gabe mangihut tu hamu tu dia angka ulaon na denggan tu angka tingki na naeng ro. Jadi tung songon i pe hata na boi dipasahat hami sian anggi dolimuna Siregar, sai anggiat ma Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Para angka boru di tingki on, hulahula. Jadi molo tung songon on pe haroronami mangihuthon angka dongan tubumuna di tingki on, mauli pe otik sibaenonnami sian boru, ba tu dengganna ma patori hamuna di partua ni laengkon. Gabe ma boru, gabe. Mauliate ma hami sian boru, bere dohot ibebere. Mauliate. Mauliate ma boru. Hami songon ganti ni boras pir ni tondi manang ringgit sitio soara, songon na mangurupi pargosing mangurupi do, anggo na tuk ndang tuk on. Jadi asa sian dos ni rohanami, asa mangaliat hami, las i ma sude siup-siupna, i ma nang sabesabena. Dos ma rohanta disi te. Gabe horas. Jadi, Bapak Tua, baen ma sai pinta hamu gondang di hita na maranggi. Ro hamu tu bona suhut, ala unang dua hali muse suhut ro manopot, la isi ma tong sian hami na ro, na patu sisabe dohot sisikonnami. Olo. Gabe, gabe. Halo nami. Di hami angka na marhahamaranggi na mardongan tubu Nainggolan dohot anggi doli Siregar, dongan samudar dohot Purba Sibro, nang angka borunami boru Nainggolan dohot boru Regar, boru bere nang ibebere. Naeng ro ma hami masisuksukan dohot angginami, angginami bona hasuhuton, laos dison ma pasahatonnami ringgit sitio soara tu nasida laho mangurupi di partuaon ni natuatuanta on. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. sipasahaton nami tu hamu dongan tubu nami marga Nainggolan. Nang songon i tu dongan samuda nami Girsang, Siboro, Sibulang Batu. Ampara si doli, anggi doli, di haroromuna las sian roha nami. Ala sisada sitapartaonon do hape hita di parlao ni abang nami on, bapa nami on. Songon dia pe hape na partaonon nami, dohot do hamu na martaon disi. Jala di pambahenanmuna i las sian roha nami. Tung so sadia pe na tarbahen hami songon na mangapangapon hamuna, las ma dagingmuna, las songon i ma tondimuna. I ma sipasahaton nami tu hamu anggi doli nami, Girsang, Siboro Girsang dohot Purba Sibulang Batu. Nang songon i anggi doli nami Siregar. Mauliate ma anggi. Tong do songon dok ni nangkin, sisada partaonon do hape hita di parlao ni natuatua on. Songon i pe tutu nangkin, panogunogu nami tu hamuna angka anggi nami, sude nang songon i angka borunta, berenta, iberenta, las ma rohamuna, nang songon i las partondimuna. Boti ma sidohonon nami, pangaposan hami muna suhut, mauliate ma. Gabe, gabe jala horas. Hita angka na mardongan tubu di partuaon ni natuatua on. Nuaeng pe asa tapangido ma hasadaon sitio-tio tu amanta parmusik. Amang na malo nami. Dung na malo do ho manjama ulaulami. Asa tinahu aek tio baen na binahen panuhatan. Baen ma gondang sitio-tio, laos padou ma tu hasahatan. Rap mandok ma hita horas tolu hali. Horas, horas, horas. Jadi ala hita laho manjolo hulahulanta na madok angka tulangta. Jala marhasohotan ma damang nami on tu inang boru Sihotang na hinan, jala dibasabasahon Tuhanta ma lima baoa jala dua boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Manik, sian Huta Bangun. Opat ma ianakhon nasida, sada anak, tolu boru. Ia anak paduahon mangalap boru ni raja i, boru Munte na hinan, sian Huta Aek Popo. Lima ma ianakhon nasida, opat anak, sada boru. Ia anak patoluhon mangalap boru ni raja i, boru Saragi na sian Huta Panji, sada ma ianakhon nasida. Ia anak na paopathon mangalap boru ni raja i, boru Hotang sian Huta Parbuluan. Dua ma ianakhon nasida i. Ia anak na palimahon mangalap boru ni raja i, boru Simbolon sian Huta Silumboya, tolu ma ianakhon nasida, dua anak, sada boru. Pungu ma pahompu sian anak 13 halak. Ia boru siangkanganna marhasohotan tu anak ni amangboru nami marga Nadeak, sada ma boru nasida. Ia boru siampudan marhasohotan ma tu anak ni raja i, amangboru nami marga Silaban, lima ma ianakhon nasida, dua ma i baoa, tolu ma i borua. Pungu ma sude pahompu sian boru onom halak. Jala pungu ma sude pahompu ni ompung nami on 19 halak. Jala marujung ngolu ma amang nami on manang ompung nami on di ari Kamis tanggal 7 September 2023 di Huta Sigalingging. Ia molo adong utang ni damang on, rade do hami pinompar ni damang on laho manggalarsa. Jala molo adong singgir, rade do hami laho manjalonsa. Songon i ma jo barita jujur ngolu ni damang nami on, mauliate ma di hamu saluhutna, mauliate ma nang di Tuhan. Ta Situmorang. Jadi, asa mangarade hita. Jadi di hamu hulahula nami Situmorang, on ma joujou nami tu hamu raja ni tulang nami Situmorang na mamupus among nami on. Ompu Gousi, laos i songon ma pasahaton nami dalan ni tangiang nami, boha uli ma rohamu nangkin boru. Ndang na gabe mangkapai pat na pudi pat na jolo. Hilala roha tulang, boi do hata on i tulang, gabehon hami pe i, jolo ro ma hami manomunomu hamu tulang, dung sahat hamu di pogu ni alaman nami, parmeaman ni dakdanak, panungkunan ni naposo, parrapotan na matua, hata on da tulang mannon suara ni tulang. O gabe, horas. Di hita pomparan ni ompunta, pinumpus hami tulang nami Situmorang, togu ma hami dohot hamalummi, togu ma amang pande. Ima da. Iya. Oke. Maju hita, maju, otik-otik. Iya. Oke. Iya. Nah. Iya, horas, horas. Oke. I do. Jadi taulahi ma muse. Jadi songon i amangboru, songon nangkin tung ison pe, tung songon i pe haroro nami, las ma roha ni muna, las ma roha tondi muna. Jadi di sangkap nami nangkin, songon nangkin, las ison ma nian di haroro nami, ima sian hulahula pangolion ni Ompu Gopsi. Jadi songon i ma asa tauduti kelanjutanna. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, mula ni halak maduma, mula ni halak mamora, asa marmula angka na uli, marmula angka na denggan. Ibaen i pande nami, baen ma jo gondang mulamula i. Horas. Gabe ma jala horas, marmula ma tu angka na uli, marmula ma angka na denggan. Ibaen i pande nami, baen dapoton dang ma gondang somba i, andia adong na hurang lobi di pangoluon nami, asa tangan do botohon, ujungna i ma jarijari marsiganjangganjangi, andia adong di pangoluon nami, parjolo hami marsantabi. Dapoton dang ma gondang somba i. Iya. Tolu hali ma mutar. Gabe ma jala horas. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Asa tarida hata na matua, hami na mangaliat asa Debata ma na masu. Jadi songon i pe pande nami, naeng mangaliat ma hami, baen dang ma jo gondang liatliat i. Tolu hali hita mangaliat da, oke. Tolu hali. Iya, sian na parjolo. Iya. Tolu hali, torus, annon pe tapasahat. Iya. Gandeng hamu, gandeng. Oke, maju. Lanjut. Iya, tolu hali hita mangaliat. Hei, paisa. Gabe ma jala horas di pande nami, nunga dibaen damang nangkin gondang liat i. Liat ma tutu panggabean, liat parhorasan tu ampahan ni Amanta Debata di parsarmatuaon ni amangboru nami on. Asa tarida hata na matua, sitorop ni dangkana, sitorop ni rantingna, di tangiang nami. Torop hahana, boruna, berena, dohot ibeberena sahat tu pahompuna. Eme ni pande nami, naeng pasahaton nami marhite rudang sirata-rata dohot eme na marlundu dohot harbue pir. Eme ni pande nami, asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Iya. Masuk ma siboan rudang dohot siboan harbue pir. Iya, maju. Oh, tomu hamu amangboru, tomu. I do. I do. Pasahat ma, pasahat. Pasahat. Pasahat ma, pasahat. Manggora parsarune. Manggora parsarune. Iya. Oke, lihat on. Hei, iya. Hei, iya. Hei, hei, iya. Iya, horas, horas. Ah, gabe ma jala horas. Ah, jadi songon i amangboru, tung songon i tu panggabean, parhorasan, hasangapan, hatoropon, dohot dos ni roha, dohot harbue pir. Asa tarida ma tutu hata na matua, asa pir ma inna pongki, bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, jomuk-jomuk ma nang angka pansalongan. Jadi songon i ma di tulang nami sagala, tambori hamu taringot harbue pir. Jadi mauliate ma tutu di punguanta di tingki on, ima parpudi ni amang on. Jadi dison ro hami tulang na rogop ni ompungmuna. Tung pe nangkin boras pir iboan hami, ba pir ma tondimuna tu joloan ni ari on. Sai jumuk-jumuk ma pansarianmuna, tamba rejekimuna. Di angka na so marhasohotan, anggiat ma marhasohotan. Di angka na so tubuan anak, sai anggiat ma tubuan anak. Di angka na so tubuan boru, anggiat ma tubuan boru. Sai saur matua ma hamu tu joloan ni ari on, boti ma, mauliate. Ima tutu, mauliate. Oh, jadi songon i ma amangboru. Sian hami tulangmuna pamupus. Tung songon i pe annon parhite tangiang nami, tarida hata na matua, sada na sipahembang lage, godang do na manghunduli. Tung songon i pe annon pasahat nami parhite tangiang nami, sude ma antong hamu dapotan uli di parsaurmatuaon ni amangboru on. Timbo inna tiang ni ruma, umtimboan tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni amangboru, umtimboan ma umur ni na umposo tu joloan ni ari on. Asa tubu ma dakdak di holang-holang ni hauma, parjangkitan ni dakdanak, parlinggoman ni na magodang. Marhite tangiang nami tu joloan ni ari on, imbur-imbur magodang ma antong angka dakdanak. Nangnang ma pinompar ni amangboru on na matua, saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sitorop dangkana, sitorop rantingna, torop hahana, boruna, berena, iberena, sahat tu hahaanggina saluhutna. Jadi songon i ma parhite tangiang nami, damang ma jo manorda. Ima di hamu angka pinompar ni lae nami on. Molo pe tung songon dia annon angka parhitean ni dalan ni pasu-pasu tu hamu angka pinompar ni lae on nang hamu saluhutna sian hami na mamupus. Las ma rohamu, sai unang ma tipis ni ulos i dibereng hamu. Pasu-pasu na sian Tuhan i ma pasu-pasu na godang jalo hamu. Antar songon pardalan ni ulos, songon on ma asa tor hisa hamu ro hu jolo hamu angka pinompar ni angka amangboru nami. Ro ma tu jolo anakna dohot boruna. Nami martangiang tu Amanta na martua Debata, di tangiang nami tarida hata na matua, dipantikkon hujur di jolo ni tapian. Hudia pe hamu angka bere mangalangka, husi ma dapotan parsaulian. Uloshon. Uloshon. Musik. Husadu, liat tong hamu, husadu. Sahali ma, sahali. Sahali. Baru ro ma pahompu panggoari. Pahompu panggoari, sada ma parsanggoman sian anak, sada sian boru. Parsanggoman sian anak, sian boru. Pahompu. Godang, sai hatop ma dapotan sirongkap ni tondi. Angka na so dapotan karejo dope, sai hatop ma dapotan karejo. Na di angka parsikolaan, sai diparbisuhi Tuhan ma hamu, asa dapotmuna angka cita-cita dohot angka na sinangkapan ni rohamuna. Angka na metmet, simbur-simbur magodang ma hamu tu joloan ni ari. Amang na malo nami, baen hamu gondang na sai pasahat angka parhitean ni pasupasu. Mauliate ma. Masuk ma muse ito. Jadi, masuk ma muse hu lae on na martinodohon. Lae on na martinodohon, lae on kasi nomor 2. Hata ni natuatua dohonon, andor hadungka ma inna tanggo ihot ni lombu. Saur ma hamu matua, sahat tu na paihutihut pahompu. Baen hamu amang na malo nami. Jadi ala sisada hasuhuton do dohot anak ni na martinodohon, ito nami dohot angka boru nami dohot angka bere nami. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, tubu ma hariara i holangholang ni huta, i angka naposo. Sai tubu ma anakmuna na marsangap dohot boru sibuat tua. Baen hamu na malo. Jadi, sahat ma muse tu tubu ni iboto ni lae on. Tangiang nami tu Amanta Martua Debata, anggiat tutu di tangiang nami tu sehatna, tarida songon hata na matua, andor hadungka togu ni lombu, talumpasa togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ia, gondangna, baen gondangna. Ia, langsung dapothon ma, ulos damang ma. Ia. Oke. Lihat kamu. Oke. Sahat ma muse tu amangboru on na martinodohon. Martangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat di tangiang nami tu sehatna, asa tarida hata na matua, i ma Sitamba Tua Parlinggoman Siborok. Debata antong Simbantua, luhut ma antong hita diparorot. Iya, musik. Oke. Baru sahat ma lae sada parsanggoman sian tubumuna, pahompuna, dohot sian boru sada. Parsanggoman ma da angka laengku, pahompumuna dohot sian boru sada. Angka tinodohonmuna da. Sai pasupasu na godang na sian Tuhan i ma jalo hamu. Asa las rohamuna, las rohanta nang tu joloan ni ari. Pasupasuon ni Tuhan i. Mauliate ma. Baen hamu amang gondangna i. Jadi songon i ma di hamu angka pinompar ni amangboru. Boha adong hamu na so tarjou dope nangkin. Asa ro hamu huson, rade do hami pasahathon angka parhitean ni dalan ni pasupasu tu hamu angka raja ni pargellengon nami. Parsinabul do ibaen i, pasahat ma jo parsinabul. Pasahat ma. Jadi songon i ma di ho parsinabul. Patikkon hu jolo tapian, hu dia mangalangka, husi ma dapotan parsaulian. Iya. Oke, kelanjutan. Ndang dope, ndang dope maningko, pe jolo tulangta dope. Dohot pangolian ni Ompung Goksi. Sesuai dohot na tasepakati, adong do aturanna kan? Hamu ma manjouhon hu dia hasahatanna. Jadi di Ompung Goksi. Nami ulos dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata, anggiat di tangiang nami tu hipasna. Asa dohonon ma antong hata na matua, anian ma pagabe na nitaotaon. Arinta ma gabe ala tung hita marsipaolooloan. Ia, uloshon ma, musikna baen. Oh, iya. Gabe jala horas. Jadi, molo huboru annon ma ate, huhulahulanta ma jo parjolo. Jadi songon i ma pasahat hami partingkian tulang nami raja i sagala. Baen i sa, ya. Adong do hami sitorop rambu. Dalan ni pasupasu tu hamuna, na boi tarlean ahu opat ma, hamu ma. Gabe Ompung boru. Di hita na maranggi sada marlas ni roha. Oh, dalan ni tangiang ni nantulang. I do. Songon i do. Oke. Langsung ma. Oh, sada do, nyon, papon. Oh, i do, i do. Ya, iboto be. Lanjut ma. Oh, dokkon hatana. Baen musikna. Ikuti, ikuti. Untuk hamu ma. Nantulang, oh. Nantulang, nantulangta do. I do. Oke, adong sahat dope tu borunta, boha dongan tubu nami na adong di huta on. Harus do hamuna, kepala sidoli. Hami mangihuthon hulahula on. Tung pe marupa amplop hubaen hami tu hamuna, songon turut berdukacita nami, angka pariban ni angkang on. Balas ma rohamuna ate, saotik pe hatangku, bapaganjang hamu ma rohamuna ate. Olo inong, olo inong. Songon i pe annon otik na hulean hami, ba asi Oh, jadi songon i ma di amangboru nami saluhutna, tung songon i pe nangkin pisat nami, dalan nami martangiang marhitehon ulos, asa dohonon ma tung hata na matua, tintin tinopa, hodong ma i las ni ruma. Tung songon i pe nangkin dalan tangiang nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa tingko ma i ninggir, bulung na i rarata. Hata na uli, hata na denggan pinasahat nami, Amanta na martua Debata ma na pasauthonsa. Mardongan mauliate. Ima i angka amangboru, asa sahat angka na uli, angka sahat na denggan. Naeng sasabian nami angka amangboru, boha amangboru, ise ma kelanjutanna? Las disi ma pasahat tu, tangkas do hubereng. Ima diboan hamu tong holong ni rohamuna dohot angka paribanku nangkaning. Ulahon hamu ma tulang kari. Oh, jadi songon i pande nami. Naeng ro ma hami manabei bere nami dohot angka pahompu nami saluhutna. Ima i pande nami. Paindang ma jolo gondang na hombar tusi. Iya, masuk. Iya, masuk. Oh, gabe ma jala horas. Asi roha ni Tuhan tutu di angka pinomparna, sai marsangap marjagar marsogot haduan. Asi roha ni Tuhan ditampehon ma tutu. Jala tangkas do diboan hamu tulang eme na marlundu. Molo i sabe hami pe i tu eme na pinasahatmuna on, sai tu lundu na maruli ma lundu na bagak molo suanon nami. Molo tung pe dudaon nami gabe parbue pir, asa boi baenon nami tu hita manggurguri angka na uli na denggan. Boi pe baenon nami tu gabe bubur, Lambok ma di sibuan nami, lambok di tolonan nami. Di parbue pir nami, muna angka nantulang nami, tangkas do dibereng simalolong nami. Di tali ni simalolong nami, di hunti-hunti muna angka nantulang. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami gelleng muna, sai luju-luju ma angka pansalongan. Emma tutu. Di angka ulos siganjang rambu, sitorop rambu, songon torop ni rambu i ma tutu hami angka pinompar ni amangboru muna tulang. Mauliate ma dohonon nami di sude angka na uli na denggan na pinasahat muna. Alai tulang, tangkas do tong huhapadohon nami tulang. Ndang suda inna pulmata sangkot gabe palia. Inna ro hamu manohol hami pasahathon pasupasu, ro ma nian hami huhut marsomba tu hamu raja ni hulahula nami, na tape sibahenan so sadia. Tung songon dia pe parroha nami tulang, manihut-ihut hamu angka tulang nantulang, las ma rohamuna. Gabe jala horas, na uli angka na denggan. Taparade dirinta, na maniop dompet buka dompetna, maniop puro buka purona. Tarade, unang jolo hujolo hupinta on, mambuka i dope, nga siap. Jadi na malo nami, inna laho marsomba hami mangadophon tulang nami Situmorang. Tangkas do Nainggolan, Samosir do hatubuan nami. Ala tano Dairi do hangoluan nami. Togu ma jo hami do arang-arang Dairi, na malo nami. Gabe ma jala horas di amangboru nami. Las roha ni siganda na sigandua tu pusuk ni singgolom. Na sada gabe dua tongtong di hamu torop ni hajolma, di dalan ni pangomoan. Na pitu pinompar ni amangboru nami on di tangiang nami gabe 307 tu joloan ni ari on. Dohot mual na tio. Anggiat ma tutu di tongtong di tangiang nami, nangkok amangboru nami tu dolok dapotan jampalan na lomak, tuat tu taruan dapotan mual na tio. Dohot juhut na marsaudara, anggiat tongtong di tangiang nami tu sadana, tu tanggona ma di angka pinompar ni amangboru nami. Sidok boti ma mardongan mauliate. Gabe tulang. Tinahu mual na tio, dibaen tu panuatan. Baen ma sitio-tio ni, laos padao ma hasahatan ni. Ia, horas, horas, horas. Siotang. Siotang na mardongan tubu do marhahamaranggi, suang songon i ma dohot na marpadan nang dohot di tulangta na sangap i, raja i marga Sagala, nang dohot di angka paribanmuna boru nami bere dohot ibebere. Panjouon nami nunga singkop be dison. Songon dia amangboru, hami do maminta gondang nami. Gabe raja nami, tulang nami. Tarsongon on ma didok roha nami angka raja nami. Hami ma ro manomba-nomba raja i, manomu-nomu. Jadi molo tung pe di panomu-nomuon nami jumolo hami ma mangido gondang, las ma roha ni raja i. Songon i ma tabaen amangboru, manang hami ma maminta gondang, alai tomu-tomu ma hami ate. Songon i ma. Songon i ma tabaen. Nunga dos roha. Amang pargoar pargonsi. Di ari na uli, di ari na denggan on, di partangkok ni mata ni ari, singkop jongjong hami dison, hula-hula ni amangboru nami na saur matua on. Gabe amang, gabe. Na matua do amang mandok Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Asa baen jo di hami gondang mula-mula, Raja Sihotang on, las padomu jo tu gondang somba. Mauliate ma amang pargoar pargonsi. Nunga i dipatupa ho be gondang na hupinta hami, gondang somba i. Sidohonon nami di ulaon na saur matua ni amangboru nami on, songon na nidok ni na matua. Asa silamlam ma tong uruk-uruk, silamlam ni Aek Toba. Di ulaon na binaen ni pinompar ni amangboru nami on, dakdanak suada marungut-ungut, saluhutna na tua-tua marlas ni roha. On pe amang pargonsi nami. Asa liat ma tong panggabean. Liat nang parhorasan parhitean di angka ulaon on, di saluhut pomparan ni amangboru nami, angka na matua ro di angka na poso dison, baen ma jo gondang liat bah, asa mangaliat jo hami di pogu ni alaman ni amangboru nami on. Tangkas baen amang. hami mangaliati amangborunami na saur matua on, liat ma panggabean antong parhorasan di saluhut pomparan ni amangborunami na burju on. Jadi, on pe paima so tapasahat angka parhitean ni pasupasu. Didok roha, jumolo ma jo tapasahat harbue pir na taboan ate. Dos ma roha angka amangboru, songon i ma tabaen. Dos ma roha amangboru, hupinta hami ma gondang, songon na pasahathon silua ni tangannami, i ma boras pir. Ate amangboru. Amang pargual pargonsi, ala adong do huboan hami siluanami mandapothon pomparan ni amangborunami na saur matua on, i ma boras pir. Natuatua do mandok pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma sude tondi ni pomparan ni amangborunami on, jomukjomuk ma angka pangomoan. Baen ma jo amang gondangna, asa hupasahat hami jo siluanami boras pir on. Rohamu manjalo da angka amangboru da. Tortor ma rudang i, tortor ma rudang i. Jalo hamu boras pir i amangboru. Silua nami sian tonga ni bagas nami mandapothon hamu. Jala songon na hudokkon hami nangkin do, pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, pir ma saluhutna tondimuna di pesta saur matua ni amangboru nami on. Tu angka tingki na mangihut on, jomuk-jomuk ma di hamu angka pangomoan. Nang di eme na marlundu dohot rudang marata. Pajagarhon ulaon sadari on sian hami, hulahulamuna manang tulangmuna marga Sihotang. Molo pe songon i na boi tarpatupa hami, angka namboru amangboru, las ma roha ni dagingmuna, las ma nang roha ni partondionmuna, manjalo jala marlundu ma angka hajolmaon di hamu tu angka tingki na mangihut. Manambai hata ni boras pir. Lumobi ma sian hamu hahaanggi nami. Di hita angka na mardongan tubu na adong di Sigalingging on. Tambori bapa. Sada hata ma hita. Pomparan ni daompung Si Raja Oloan. Mamungka sian Naibaho, Bakkara, Sihite, Nambela, Manullang. Tambori hamu angka bapa. Hata ni boras pir. Mauliate ma di amanta pardenggan basa i, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma di hamuna keluarga besar Nainggolan, jala lumobi muse ma di hamuna paranami pomparan ni bapanta naung parjolo saur matua on. Jongjong do hami nuaeng dison angka para, mandohoti parjongjong ni hulahulanta Sihotang nuaeng dison. Di haroronami, tung pe hurang singkop dihilala ho nuaeng dison ampara, dihilala hamuna. Sai Tuhanta ma na manggohi angka na uli na denggan molo pe tung hurang singkop parjongjongnami diparrohahon hamuna nuaeng dison. Di na dohot hami nuaeng dison pataridahon na sada do ulaonta di bagasan tingki on, di pargellengon ni hulahulanta on Raja Sihotang on. Las huhatahon ma na nion inong. Tupatupa hami do dison sian dos ni roha. Sidohonon disi, tanda na dohot hami parsidohot di ulaonta on, di parsaurmatuaon ni bapanta on. Sidohononnami nuaeng dison, otik so sadia i, sai godang ma pinasuna, pasahaton ni Tuhanta tu tingki na mangihut on. Alai atik boha hurang lengkap dibereng ho di haroronami annon dison di daftar i, alana adong hami nangkaningan angka na tardao paringanan na ndang sempat papunguhon. Molo pe tung adong annon na masing-masing manjalang tu tanganmuna, las ma rohamuna ninna rohanami tung so siulahon sarita hamuna nuaeng disi. Alani sidohononnami, lumobi ma tu hamuna pomparan ni bapanta na naeng tapaborhat on. Sai anggiat ma pasupasu na pinasahat ni hulahulanta annon, sahat tu na pinasahat ni angka amanta raja dohot inanta soripada, sai gomgom hamuna i martonga ni jabu, asa marhorhon las ni roha ulaonta on di pudian ni amanta na saur matua on. Alani sidohononnami ma, sahat ma ninna solu, sahat ma tu bontean, sahat tu na simpul annon ulaon on, sai mardalan ma dohot denggan, sai sahat ma hita tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Boti ma sian hami. Hata i hata tambahan sian hita na margoar boru sian hulahulanta on. Sada hata ma hita. Mauliate ma. Pasahat hami tu hulahulanami. Hami ro sian pariban ni natuatua on boru Hotang, baen pe boru ni Si Raja Oloan saluhutna. Dohot boru ni Toga Marbun. Pungu do hami marsada ni roha, namun pe otik pambaenannami i, songon nidok ni natuatua ma. Ansim ma i antong tu sira, tonggi ma i tu gula. Pargonahonon ni hasuhuton marga Nainggolan. Memang molo au nian paniaran ni Situmorang do au. Alai huingot do paribanku. Na uju i, jotjot do hami sadalanan. Jadi, tung sian marga Sihotang pe mangihuthon hulahula on, dohot au nuaeng hami sude. Pigapiga hami, tung otik pe pambaenannami, ganti ni boras pir, na boi tarbaen hami, ba sai las ma rohamu pinompar ni paribannami on. Sude, hamuna sude sai siganjang umur ma hamu songon paribannami on. Marnini marnono, angka na pinomparna. Jadi tung songon i pe hata na jempek na tardok hami. Sude ma boru ni Si Raja Oloan, dohot Simanjuntak boru hasian ni Sihotang i, dohot parpadananna Marbun. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di punguanta saluhutna, terutama ma nang di marga Nainggolan. Boti ma, mauliate. Nami. Hombar tusi amang, asa hupasahat hami sipasahaton nami nuaeng dison. Patupa amang na malo nami na hombar tusi. Pasahat ma namboru, pasahat ma namboru. Ama le au da. Pasahat ma, pasahat ma. Pasahat ma namboru, pasahat ma. Alani las ni rohamuna do di parsarumatuaon ni amangboru Korra, amangborunta on. Manang boha pe dos rohanta angka na marhahamaranggi ate. Na pinasahat ni paribanmuna, gok ni rohana dohot balga ni rohana manumpahi pomparan ni amangboru on di ari na uli, di ari na denggan on, las ma rohamuna angka amangboru da, apalagi angka laengku dohot ibotongku sude. Manguduti i, sian hami hulahulamuna marga Sihotang, parhitean ni tangiang dohot pasupasunami tu hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami. Opat anak ni amangborungkon. Baoa do te, lima tehe? Lima, tu jolo ma hamuna lima. Pomparan ni amangborunami, Ompu Mei na saur matua on. Na parjolo paima so hupaimpa hami ulos on, parhitean ni pasupasunami on, na parjolo hudok hata sipaingot di hamu. Hata sipaingot, pininta ni ulaon sadari on, mardame sonang ma hamu. Patoru hamu ma rohamuna di rimasmuna, asa taruli pasupasu hamu pininta ni ulaon sadari on. I ma hata sipaingot sian hami ate, tu hamuna laenami, ibotonami, saluhutna pomparan ni amangborunami, Ompu Mei on. Marhite i di bagasan partingkian on, hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu di hamu, sipalas daging nang sipalas tondi. Hata na matua na mandok, pinantikhon ma inna hujur di julu ni tapian, manang tu dia hamu saluhutna malangka pininta ni ulaon on, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Baen gondangna amang. Horas, horas, ndang pola liat na. Ndang siliat on, songon on, hamu sai olo do hamu manopa i aha. Halak ise na diga hita, on dope hita mangalean ulos. Ah, sai Situmorang. Jadi, masuk ma tu son jo pahompu panggoaran. Pahompu panggoaran ni amangborungku na saur matua on. Muna pomparan ni amangborunami, hata sian hami tulangmuna manang ompungmuna marga Sihotang, pininta ni ulaon on, sai dapotan ma hamu di angka las ni roha, jumpang ma antong na niluluanmuna, dapot ma na nijalahanmuna tu angka tingki na mangihut on, jala jolma silashonon ma hamu di tongatonga ni jolma. Hubaen hami ulos di dagingmuna, Debata pasahathon ulos di partondionmuna, dohononnami songon dok na matua, asa martangtang ma baringin marurat jabijabi, pir ma tondi madingin di hamu, sai manumpai ma ompunta Mulajadi. Ampehon. Bahen gondangna pa. Horas, horas. Baru sahat ma muse, anggo i ingkon urupanmu do amangboru. Alana angka amangborungkon nga matua na jolo, au baru tubu dope. Jadi ipangido rohanami na marhahamaranggi ma amangborunami. Piga na jolo tahe amangboru? Na marhahamaranggi amangboru, na marhahamaranggi ni amangborunami Ompu Mai on. Angka namboru amangboru, molo tung songon on pe nuaeng hupatupa hami raja ni hulahulam, parhitean ni pasupasu di hamu, ulos na ganjang sitorop rambu, ndang na mangulahon holi dohot hami angka namboru disi, las ma roham, sai jumpang ma angka na niluluanmu tu angka tingki na mangihut. Pampehon hita. Adong dope? Piga nai? Piga? Apa tung songon on nuaeng na boi hupatupa hami, parhitean ni pasupasu di hamuna, sai dapotmuna ma angka na niluluan, jumpangmuna angka na nijalahan, di angka na marsikola, malo ma hamu angka bere, di angka naung karejo, sai pasupasu na godang ma i sijaloonmuna tu angka tingki na mangihut. Lumobi ma di amangborunami na mangarahut di angka hata. Saur matua ho amangboru. Jala diparbisuhi Amanta Debata ho, asa boi padimposhon sudena asa pomparan ni amangboru Ompu Mai on. Dohonon ma antong songon dok na matua, asa martangtang ma baringin marurat marjabijabi. Pir ma tondi madingin di hamu, sai manumpai ma ompunta Mulajadi. Baen musikna. Horas. Horas. Paima so sahat hata tu tulang Raja Sagala. Anon ito lae di parsaurmatuaon ni amangborunami on. Ro do hami angka ibotomuna, laemuna na adong di Sigalingging on, sahat tu pomparan ni ompunta Si Raja Oloan, boru, bere nang ibebere. Molo tung pe songon i annon, songon dia na boi tarpatupa hami maradophon hamu, dalannami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat di pudian ni amangboru on dapot di hamu tarlumobi dos ni roha. Dapot di hamu angka tiur ni angka pansarian, angka ganjang ni umur, di angka berenami na marsikola, basa ma Tuhanta, sai jolma siihuthon Tuhanta ma i, siboan pasupasu di tongatonga ni keluargamuna, marbisuk ma angka berenami, jala na boi ma i patujoloonta di tongatonga ni negara on di angka na marsikola. Molo tung pe songon i annon ulos na boi tarpatupa hami, mangulosi badan, mangulosi tondimu, anggo na mangulosi Amanta Debata do. Dohononnami ma songon hata ni situatua, asa sititik ma sigompa, golanggolang paraukna. Tipis manang hapal ulos na boi tarpatupa hami annon maradophon hamu, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma dohononnami, hupasahat hami ma partingkian on tu abangnami. Hata ni ompunta Raja Sagala do tu hamuna. Dipasahat nasida dison sian paenononnami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma barita gabe begeonnami angka ompungmuna. Ganjang ma barita horas sitangihon ni ompunta i. Pininta ni ulaon sadari on, jala torop maribur ma pomparanmuna marhitehite tangiangnami. Alani dohononnami ma songon dok na matua, asa martangtang ma baringin marurat marjabijabi, Pir ma tondi madingin di hamu, sai manumpahi ma ompunta Mulajadi. Baen musikna ma. Horas. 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 Hami parhitean ni angka tangiangnami dohot pasupasunami maradophon hamu. Alai marsihorasan ma hita di angka partingkian, amangboru. Molo pe annon di tortor gondang i na mamoholi angka laengkon dohot ibotonami on, hupatapa hami annon angka hasahatan ni ulos holong on. Las ma rohamuna ate, amangboru. Alai dohononnami ma i songon dok na matua, sada silompa gadong ma i dua silompa puli. Molo pe tung hasahatan ni angka ulos na hubaen hami annon sada, saluhutna do pomparan ni amangborunami on dapotan uli. Amang pargonsinami, naeng mamoholi laenami dohot ibotonami, sahat ro di angka bere dohot di ibeberenami, nang dohot di angka amangboru na marhahamaranggi na mardongan tubu dison. Hami hulahula marga Sihotang, tangkas ma jo baen bah, gondang pohol, gondang sabesabe i. Di hamu ne au. do hami manompa-nompa manindihon hamu raja ni hulahula nami saluhutna rombongan. Didok angka na matua, angka raja nami, ndang suda inna pudi nang so jangkot jadi balia, ndang suda uhum nang pe sibahenon nami na so sadia. Pola tangan marsomba pe angka raja nami, pasangkup sada simanjujung, las ma roha ni raja i di haroro nami mandapothon raja ni hulahula nami dohot rombongan saluhutna angka pariban nami. Manat ahu angka pariban, ai paribanmuna do hami, beha horas singkop tu hamu angka pariban. Las ma rohamuna angka paribanku ate. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Hundul ma ho manjalo asa umgodang. Nda? Mantap. I do? Oke. angka dabu ebeng-ebeng, ro hamu marsomba, saluhutna hami dipatupa hamu marangkup hepeng. Pininta ni i tangiangnami tu Amanta Debata, sai lam ditambai Debata ma di hamu las ni roha, ganjang ni umur, gabe ni na niula, asa boi muse di angka ulaon las ni roha. Undenggan jala unjagar sian i patupaonmuna, palashon rohanami. Marhite i antong dohononnami ma songon dok na matua, asa pinantikhon ma hujur di julu ni tapian, tu dia hamu mangalangka saluhutna pomparan ni amangborunami na sangap on, sai disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Sar do barita pordu alu-alu, pangula do amangboru on jala pansari. Holan on dope nampuna tuak sarobean. Ndang adong, hami sada lombang pe ndang adong, anggo sarobean. Sude on nga nagatan, sampe pangke salang nama on tu jabumuna, laho manuhul huana i. Asa manongtong las ni roha i di hamu, so tung dibaen hamu gabe. Molo pe olo hami di hatiha on, adopanmuna di pogu ni alaman. Tangkas ma bahen antong amangboru, namboru, lumobi ma di laenami dohot ibotonami. I do, ndang, tuson do, tu baumuna on do. Hamu ma na marulaon, hami nama na manjalo. Nga isi be dohot hua ni tuak i, dohot pangkona i. Ba, mauliate ma. Pola inna hamu tasigat asa taboto martunggu. Pola sigatonnami amangboru lae, ndang pola ate, na marsipelean do goarni ate. Las ma roha amangboru, di na pinasahatmuna songon na hupangido hami na sinari ni amangborunami, Ompu Mei na saur matua on. I do adat ni habatahon i amangboru, molo ndang taulahon i, ndang na mangulahon adat ni halak Batak hita. Ruhut-ruhut ni angka paradaton i do i. Jadi on pe amangboru, huhalashon hami ma songon na pinasahatmuna, na pinungka ni amangborunami on, manang pardaon sialan on, tu pinomparna ate. Jadi songon i do amangboru, horas na nihorasan, ingkon horas do na manghorasi. Ndang goaran raja anggo ndang adong na nirajanna. Jongjong hami dison nuaeng adop angka na marhahamaranggi. Suang songon i ma dohot angka borunami, dohot angka dongan tubunami, na ro sian Siotang na Hornop, dohot na sian Parbuluan, lumobi ma natorasnami angka na di huta on. Pos rohanami amangboru, ingkon goraonnami do i, asa toho hami raja di liat portibi on ate. Na matua tinaur mual tio binahen panguhatan. Bahen jo hami gondang sitio-tio, las padomu ma jo tu hasahatan.